Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7, a neu 31 pan 37 ciang. Tua khit ciangin Jesu in Tyre gam pan paikhia a, Sidon gam kantanin Decapolis gamah pai a, tua ciangin Galilee tuilipi gei-ah a tung hi. Tua lai-ah bengngong paumawl pasal khat a kiangah va paipih uh a, tuapa tungah a khut a ngakna dingin ama kiangah a thum uh hi. Jesu in tuapa mihonpite lak pan a tuamin paikhiatpih a, a khutmete a billang nih sungah khumin a cilphih a, a lei zong a lawnsak hi. Tua ciangin vantung lam entohin khuisa a, kihong ta hen cihnopna-in Ephphatha a ci hi. Tua laitakin tua mipa a bil kihong a, a leigui kikolkhia-in siangtakin a pau thei hi. Tua khit ciangin Jesu in tua thu kuamah kiangah a gen lohna dingun amaute thu a pia hi. Ahi zongin tua banga a kham semsem ciangin amaute in tua thu lawptakin tangko semsem uh hi. Amaute in lamdang sa lua mahmah uh a, amah in na khempeuh a hoihin bawl khin zo hi. Bengngongte khua zasak zo a, pau thei lote nangawn a pausak thei hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.